Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke ngabawini beKaizer Chiefs babini belandelelana abaphulaphuli. Sibaqhwabela izandla abafana beKaizer Chiefs ngokukwazi ukubana ke bazive izikhalazo zabalandeli beqela leKaizer Chiefs, ngoba njengoba befake u6 points engxoweni, yinto ethetha ukuthi ke izikhalazo ezi bazivile, emveni koko babhinqela phezulu, bazimisele baleni badlala kakuhle. Enye into ke funeka siyigxininise ke baphulaphuli apha ke kwiqela leKaizer Chiefs, yinto yokubana sawuqale sibulele pha kubalandeli beqela leKaizer Chiefs ngokwazi into yokubana baqunga isibindi xa into eyenzeka ngaphakathi kwiqela labo bengayithandi, bakwazi ukusukuma bahambe baya phaa eNaturena, bafika bawufaka izikhalazo zabo, batsho abafana abadala into yokubana ke noko siyakhala phaa naphaa, ekusengathi nisenza intlekisa. Emveni kokubana bethe banyathela phaa, imisebenzi yabo abalandeli iye yabonakala. Ibonakele ke apha ebaleni kwezi match ezimbini into yokubana noko likhono lamvila nesazela apha ke kwi-players zeKaizer Chiefs, ngendlela ezizijule ijacu ngayo zisenze into yokubana ke abalandeli beqela leKaizer Chiefs mabaxole, bafumane nabo ukonwaba. Sibamba ngazo zibini ke phaa kubalandeli beqela leKaizer Chiefs ngokwenza njalo, futhi ke zange bamoshe nto, izange bathuke mntu, izange benza nto irongo, basukuma nje baziyela lapha eNaturena bayosho into yokubana noko sicela kulungiswe phaa naphaa. Nangona ke uninzi lezikhalazo zabo zingaphendulwanga, kodwa ke u6 points noko ndiqiniseke into yokubana ke yenye yempendulo ezinkulu ebebengazilindelanga abalandeli beqela leKaizer Chiefs. Siselapho ke ekuwineni kweKaizer Chiefs ezi match ezimbini, kunabadlali abathe basiphakamisa isandla kakhulu kwabawini babini beqela leKaizer Chiefs. Abadlali abafana noLebogang Maboe, umfana omdala kwesasisu noko ebeyigeneral. Nawukhumbula into yokubana umfana omdala wathi xa efika wafika kukubi kakhulu phaa kwiqela leKaizer Chiefs, ngakumbi esazikitheni sebala, kodwa kuthe kwakunyathela yena uMaboe phaa, noko isidima nesithozelo phaa kwiqela leKaizer Chiefs sakhona sabuya phaa ngaphakathi esiswini. Simqhwabele izandla naye mfana omdala, usebenzile. Sibhekise phaa ke kuWandile Duba, mfana omdala nawe sikujongile i-performance yakho noko. Kuyabonakala into yokubana ulambele ukunceda iqela lakho. Mfundo Vilakazi, sikujongile kwezi match zombini mfana omdala, noko kuyabonakala into yokubana nawe uzimisele ukutshintsha, uzimisele ukumamela. Iphelile ixesha lokudlala kuwe, ngudlala kakuhle kakhulu ngoba ibhola ngoyigcine kakhulu. Wenza izinto kuzizo ngexesha elirayithi mfana omdala. Yiyo laa nto sawusoloko sithi gqolo sisithi ke xa besenza kakuhle abantu ubo bancoma, ngoba naxa besenza kakubi ukwazi into yokubana ubaxelele into yokubana ngoku bayaphazama. Okwangoku ke nisenze kakuhle bafana abadala ngoba nize no6 points ephila. Xa nivula ke nibheka kwimatch elandelayo, sininqwenelela intlahla bafana abadala, niyolala phaa kunumber 3 kwilog yalapha eMzantsi Afrika. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana nibona njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.